ginainto ang mga Pilipino. Ini ang pahayag ni House Private Prosecutor Attorney Lorna Capunan kaangod sa iya pahayag nga scam ang paggasto sang confidential funds sang Office of the Vice President kag sang Department of Education kon DepEd. Sunod kay Attorney Capunan, bisan nga ginkaka sa official record ang iya statement nga scam ini, luyag lang ini ihambal para mahangpan sang tanan. Gin-question man sini ang publiko kung wala bala nagasakit ay labuot kung sila ang mabudol o kung maintuan. Naibaluan nga sa trial, nagwa ang mga pangalan nga nakabutang sa acknowledgement receipt sang confidential funds ni VP Sara. Lakip sa mga nakabutang amo magkalamot ng mga pangalan, kang isang Mary Grace Piatos, Renan Piatos, Nova Santos, Miko Harina, Pati Ting, Sisfronio Balsac, Andilim, kag Alejandro Piquet. Sunod kay Capunan, hindi man sentro sang isu ang alias o kung ngalan nga yara sa acknowledgement receipt sa apang ang isu kung na-account ang kwarta kag kung suportado bala ini sang ebidensya. Ginaangot ang iban nga pondo sa bulong, supply kag safe houses. Apang ginakwestiyon man ni Capunan kung may mga dokumento bala nga magkapamatuod nga gingamit sa among katuyuan ng among kwarta. Example, pag humingi ka sa nanay mo, Mami, ba yung 5,000, bibili ako ng libro. Hindi mo ginamit para sa libro. Ginamit mo, bibili ka ng makeup o nag-date ka. Anong tawag doon? Niscam mo nanay mo. Pag paulit-ulit yan. At hindi mo ginamit, ang pera na sinabi mong gagamitin, ang tawag doon, scam. Pero ang ini-scam ngayon, hindi nanay, hindi tayo. Ang ini-scam, taong bayan. Ang worth ng scam na yan ay 612 million. Kanya miskin natin ang dahil sa record. Gusto ko lang sabihin nyo kasi, syempre, para maintindihan natin. Pag in-scam kayo, di ba, masakit ang body. Di ba? Pero parang budol lang, budol. Pero ang binubudol tayo, ang daming mga pangalan. Piatos, Mary Grace Piatos, si Angdilim, si Piquet, at marami pang magkakaroon ng other names. Si Attorney Lorna Capunan.